Angwesta i hyn o te yn cael ei adnabod fel un o chwaraewyr rygbi gorau i os yma yng Nghymru. Fe enillodd 21 o gapiau dros ei wlad. Mae ei straeon erbyn hyn ar gof a chadw. A mae'r llyfr Terry Davies, Wales' first superstar fullback, bellach wedi cyrraedd rhestr fer llyfr rygbi'r flwyddyn. A mae'n hyfryd cael cwmni Terry Davies yma yn y stiwdio ato ni. O fel o'n i'n sôn ar te, mae'n mynd i fod yn dipyn o noson nos y fori, y Terry. Ond o'n i'n mynd trwy'r llyfr yn gynharach ac am anrhydedd te i gyrraedd y rhestr fer yma? Wel, mae wedi gwerthu nifer o lyfrau dros 2000. Pan dath e mas gynta, fi'n credu bod pawb oedd yn perthyn fi wedi prynu môr o lyfrau. Fi'n siŵr bod yna dipyn mwy na rheini sy'n perthyn i chi'n sicr wedi i phrynu ddi. Rhagair gan Sir Gareth Edwards, a mae hwnna yn ei hunan siŵr o fod yn compliment a hanner i chi, fi'n siŵr. Oedd hi y chwaraewr gorau yn y byd, fe, Gareth. O'n i falch iawn bod fe wedi rhoi clodyn. A hyd yn oed yn gweud, a gofyn y cwestiwn, byddech chi'n chwarae heddi a'r ateb yn bendant fyddech chi ar y ca heddi. O, mae hwnna yn anrhydedd i ni hunan. Mae'n gyfrol onest iawn hefyd. I chi yn ddiflewyn ar dafod, i chi yn dweud, a dyna llais Terry Davies, neu dyna beth o'ch eisiau llyfr rygbi fel hyn? O'n i moyn llyfr, oedd dim ond y bwyty rygbi. O'n i moyn hanes a'r characters i gyd wedi gwrdd trwy fywyd, chwbod. A fi'n credu, mae'r llyfr wedi dod mas yn dda. Pan bod chi'n wylio bwyty rygbi yn amser i, sy'n llwyr o bobl yn byw nawr sy'n cofio'r amser na falle. So, oedd rhaid wneud y llyfr wedi bod fe'n bwysig a bod fe'n dangos hanes fel gyso i'n godi. O'ch chi'n cadw dyddiadur, de? Achos yn amlwg mae'n gyfrol, mae'n fanwl iawn. Felly, o'r cof? Na, o'r cof i gyd. Wthnos glib iawn, oedd y groten dyfnau wedi gweud, mae rhaid i ti ysgrifennu llyfr dad. Felly di ddim ymlaen. So, oedd hi'n wthnos glib iawn, ac eso'r tape recorder mas, a eso'i trwy'r fywyd i gyd yn yr wthnos na. Yn sicr, mae'n mynd nawr yma ar gof a chadw i gadw am byth. Yn amlwg, o'ch chi'n sôn fyna am yr hanes y rygbi, chi'n mynd ôl i'r 50au, cyfnod hollol wahanol i fel i'n cael nawr. Oedd Gareth Charles yn ar y soffa neithwr yn edrych mlaen at daith y llewod, maen nhw'n gadael ddydd llun. I chi'n llew, y chi'n wedi cynrychioli'r llewod. Licech chi chwarae rygbi nawr te? Wel, licen ni gael yr arian. Tipyn o waniaeth pryd ni, siwr o fod. Tipyn o waniaeth, na 50 pence a day allowance, fe. So, o'n i gyffwrdd rhoi busnes lan. O'n i am busnes prynu, gwrtyn ifanc. Gofys i roi y busnes lan i fynd ar y tor. A oedd e'n dod hir ofnadw, oedd e'n 6 mis. Cyfnod hir oedd i cartre, yn sicr. Yn amlwg, yn yr gyfro, mae yna luniau arbennig, mae rheini yn bwysig iawn ynghyd â'r geiriau. Llun hyfryd o chi a'ch brawd, a mae'r llyfr yn deyrnged iddo fe hefyd. O'n i ddim wedi wario gyda'n gilydd, oherwydd o'n i wedi cael drwg, o'n i wedi cael y cap cynta. Serch oedd e'n enach na hwnna, i ddath i wario i Gymru fyny ar y blwyddyn o'n i mas yn cael operation ar replacement ar un o'r esgwyddau. Rhaid fi ofyn i chi wrth gwrs yn fel dyn o Lanelli, y Scarlets oedd y tîm wrth gwrs. Mae'n gyfnod cyffroes iawn fel cyfnogwr y Scarlets ar hyn o bryd. Byddwch chi'n gwylio dros y penwythnos? Wel, mae'n neb rhy bod tîm da yn dod yn Gymru am yr Scarlets. Fel maen nhw wario nawr, mae fysen nhw yn mynd nôl i'r amser i te. O'n i disgwyl ar y gêm disadwn a gweud, wel, alle Phil Bennett wedi wario yn y gêm hyn. So, mae'r clod mwyaf allai roi i Llanelli. Yn sicr, mae hwnna yn dipyn o compliment. Croeso ni'n bysedd, gobeithio.